Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyarèta'aghi orèng sè bânnya' amalla. Bâdâ orèng sèdhâ ngèbâ amal ka amtsalil jibal, enga' ghunong. Para malaèkat pun kagum dâ' ka amal orèng sè enga' ghunong nèka. Pasana ètarèma, hajjina ètarèma, umrana ètarèma, Al-Qur'anna ètarèma, ngajhina ètarèma. Walhasil ibadana ètarèma kabbhi sampè' menjulang tinggi, sampè' tèngghi amalla enga' ghunong. Bân malaèkat pun kagum kawo. Polana amalla ètarèma kabbhi. Nangèng Ghustè Allah adhâbu dâ' malaèkat ghellâ', "Jhâ' wo'-gawo', bânnya' otang jâ." Fayaqumu ashabul madhalim. Maka orèng-orèng sè pernah èkanèngajâ bi' kulâ bi' sampèyan nèka paghi' pajâgâ-jâgâ nuntut è adâ'na ngarsanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayaqumuna ashabul madhalim, fayaqumuna ashabul madhalim. Orèng-orèng sè èkanèngajâ bi' kulâ sampèyan neng dhunnya nèka padâ jâgâ, yakni jâgâ nuntut. Ya Rabb, qad sabba irda hadza wa akhadha mala hadza wa daraba hadza. Fatuqda min hasanatihi hatta la tabqa lahu hasanah. Orèng sè nuntut, jâgâ ngancung, "Ya Rabb, qad sabba irda hadza," orèng nèka pernah mèsowèn, mèsowèn dân kaulâ. Pernah orèng nèka menjelek-jelekkan nama baik keluarga dân kaulâ. Irda hadza, nèka pon sè nyanyi menuduh ngabây fitnah. Wa daraba hadza, orèng nèka pernah nokol orèng tanpa andi' sala. Wa akhadha mala hadza, pernah rassana ngèco' dhin orèng nèka dhunnya. Apa jâwâbbhâ Ghustè Allah? Apa bâ'na mèlè sè ngèco'? Apa bâ'na mèlè sè nokol? Apa bâ'na mèlè sè sebagaimana perbuatan bilâ neng dhunnya? La, kaulâ ta' nyo'ona bâlessan sè nga' nèka, kaulâ nyo'ona amalla. Fatuqda min hasanatihi hatta la tabqa lahu hasanatun. Akhèrra èsaorè dâri kabhâghusânna. Sè nga' ghunong ghellâ', potong. Rasanèn, potong. Pencemaran nama baik, potong. Nokolèn orèng, potong. Ngala' dhunnyana orèng, potong, potong, hatta la tabqa lahu hasanatun. Sampè' kabhâghusân sèttong pon tadâ'. Semakin banyak orèng melakukan penganiayaan, kezaliman. Zalim bânnè coma sekedar nokol. Zalim dengan cara memaki-maki orang, mencaci-mencaci orang, ataupun dengan cara mengambil barang orang, termasuk zalim. Semakin banyak kezaliman, semakin berat bân amal ibadah kaulâ panjhennengngan terpotong secara otomatis. Sampèyan mangkèn andi' pulsa, nyanyè terpotong. Nyaman ta' nyaman? Ta' nyaman. Jhâ' ghi' buru ngèssè ya la tadâ'. Noro' apa kakè? Enjâ' ko' ta' tes-metes pa-apa rèya, jhâ'. Ma' terpotong rèya. Moro karè 200 ya, ta' kennèng ghâbây nelpon. Ghi' buru ko' ngisi, ghi' buru ngisi pulsa langsung terpotong. Oh, berarti kakè bânnya' sè noro'. Enjâ' ko' ta' ro'-noro'. Ya, ta' mungkin kakè mon ta' noro' konten-konten sè laèn. Mungkin bâ'na noro' apa rowa sè biya terpotong dengan secara otomatis pulsana. Enjâ' ko' ta' mungkin mon ta' ro'-noro', ta' mungkin terpotong. Padâ ko' ghulâ, mè' èpotong rèya. Kemma ta' ngajhi, kemma ta' ngomroh, kemma ta' ngajhi bân arè bân sobbhu rowa. Adâ' gurceng wis. Ètat-pètat, Pak. Ètat-pètat. Adâ' sama sekali, hatta la tabqa lahu hasanatun, sampè' kabhâghusân sèttong pon tadâ'. Akhèrra malaèkat atolè dâ' orèng. Terros bâ'na sè tadâ' kabhâghusânna. Sè nagi ghi' bânnya'. Kasala'an ghi' bânnya'. Arè ghi' durung sè nyopaè dâ' rowa. Ngoca'è, nyopaè, macem-macem. Sè nuntut kabbhi. Adâ' sè ta' ètuntut ko'. Akhèrra, kajhubâ'na orèng sè èsalaè bi' kaulâ bi' sampèyan, kajhubâ'na èbâghi ka kaulâ bi' sampèyan. Wis ta' noro' ngalakonè kajhubâ'ân, tapè ngarassa'aghi sèksana. Mola tadâ' sè èbâghi kabhâghusânna. Ibarat kaulâ bi' sampèyan bânnya' otangnga, bungko èsita. Kendaraan èsita. Toko, tegghâl, sabâ, ètat-pètat kabbhi, la èkala'è kabbhi. Kala' bank dissa, kala' bank dinna', kala' rèng soghi dissa, kala' rèng soghi dinna', kala' tatangghâ, kala' bhisana nuntut kabbhi. Wis. Ta' andi' pa-apa. Cekka' bâi matana malolo. Posisi sènga' nèka dâ' remma kèra-kèra? Bâdâ remma terserah, ponan. Mellas, ponan. Arè durung akhèrat. Asalla rèng soghi, mas-emasan bânnya', pèssè nompo', neng akhèrat ta' andi' pa-apa. Wah. Dâ' remma kèra-kèra panyesalanna, dâ' remma kèra-kèra mellas ghu-lagghu neng akhèrat. Neng dhunnya bi' adâ' règhâna rèng karèya. Biyasana rèng soghi rè sabâ' è adâ' mon onjhângan. Berhubung adâ' pa-apana neng budi ta' èrèken bilân, mon dhâddhi rèng soghi bilân. Pèdhât-pèdhât pon tadâ' ponan. Kala' ghibah, haqqun lillah, haqqun lil adami. Èkala' ha'na Ghustè Allah, èkala' napa? Ha'na padâ manossana. Ghustè Allah andi' ha'. Bân ha'na Ghustè Allah tantona lebbi berhak untuk ètekkanè daripada ha'na manossa. Nah, orèng malèng nèka berarti andi' ha' duwâ' sè wajib ètekkanè, haqqun lillah wa haqqun lil adami. Ha'na Ghustè Allah ketthok tanang, hakka manossa èngghi panèka wajib napa? Mabâli. Nah, karena neng Indonesia ada hukum potong tangan, maka sepakat para ulama tetep wajib mabâli bhârâng sè èkèco'. Ta' bisa mabâli bhârâng sè èkèco', ya mènta halal lah. Ngako. Engko' sè ngala' sarongnga bâ'en, engko' sè ngala' sandhâlla bâ'en, engko' sè ngala' bâ'en, kè, iyâ engko', dâ' remma rèng la kapèpèt. Dinah la halal ko' dâ' bâ'en, halal, halal. Mon ta' èpènta halal la, oh. Fayakumuna ashabul madhalim qad sabba 'irda hadha wa akhadha mala hadha wa daraba hadha, fatuqda min hasanatih hatta la tabqa lahu hasanah. Èserraè dâri kabhâghusânna kabbhi, dhâddhi ghulâ sampèyan lesso-lesso. Ngajhi ollè lesso, pasa ollè lapar, bhâjâng ollè paya, sodako coma tèmbhâ salowang. Arapa? Bânnya' salana wa ka orèng. Bânnya' zalim dâ' orèng. Mangka jhâ' ngala' dina orèng. Nah, lagghu' bâdâ pembahasan tentang ngala' dhunnyana orèng mon sè kabâdâ'ân lapar, kabâdâ'ân hajhât. Bânnè nyoro ngèco', bânnè, jhâ' sala paham. Èkabâlâ kadâ' kaulâ tako' kaloppaè lagghu'. Bâdâ pembahasan orèng kabâdâ'ân lapar mon ta' ngakan matè. Mon ta' ngakan matè. Lah mangkèn kan ghâbây lako ngèco'. Lako apa? Lako ngèco'. Moso' lako mon ngèco'. Tapè mola orèng nèka pajhât pon la dhâddhi bâtek ngala' dina hatta nan rèng soghi. Masalah soghi kèng bâtek malèng nè, pejabat nè bânnè ta' andi'. Ghi soghi. Coma bâtek, bâtek ngèco', tettep ngèco' dâ' remma sampèyan. Lah mon ngèco' karna tadâ' sè èkakana, ghi' molja. Kapèpèt, cè' kapèpèt, tara. Arapa polana tadâ' sè èkakan engko', mon ta' ngèco' engko' ta' ngakan, ghi' molja. Karna engko' pajhât tadâ' sè èkakan. Lah mon orèng mangkèn ngèco' cè' èkalako. Lakona ngèco', ya moso' lako mon ngèco'. Lako ya kan ka sabâ, ka pasar, juwâlân. Nèka lako. Mon ngèco' bânnè lako. Lako jâ lako. Èngghi panèka dâri hasil jerih payah, dâri hasil tetesan keringat nèka nyamana lako. Mon can yai bilân alako, Allah sè ngako. Berarti, ya paloman ollè lako jâ, jhâ' rèng Allah sè ngako, jâ alako. Dudu tè'mu, tè' Ghustè Allah kabbhi. Alako, ya iyâ, Allah sè ngako, can Yai Jasim bilân.